Хром. Бекташ Валенара Эриджепана. Хром дунья инчесыдыр. Сенын яуын кемелерін эвыдыр. Сен тылсын бұл гүзелікнің дженеті олып қалырсын. Эр бір инсан аятында тек қош дұйғу қалдырырсын. Деніз, дағын, бақ, бақчалар, теміз дүлбер табиат, бізге бақшыш олып келдін, дүнья бойы белі олдын. Бек чоқ асыр девамында шайыр, ресам дүньясына илікам олып келесін, инсанлары севіндіресін. Сенің гүзел шырларын ауш, дая, дакерч, судах, мешур бізім айудах, меркез олған ахмес джид, сауғыр бойы олған кечит, намлы ахяр джангчымыз. Хырым яшамас сенсіз, жанымсың сен. Эй, Хырым, сенсің менің ғұрырым.